Ni an basa jek bai thanglai ma ja bo ano ungkolok rom biri wo ungkolok tai khlai ye. O jidde bram. Panamung tamo. Ko. Ni panamung semi ana beri hamjang kam ha. Iko koro yong ni bumung masane bile. Sadi. Ari to Nang jeta orang pres sapre khamen abli tam klai. ani ko klai. Bati ji klai. Nang ta ba khaina. Khaya. Khun rom ni kisa. Khaigla khable. Koi botana phailia. Ai khun rom ni ko sarbe. Tai yang nokla. Khun rom ni khun rom. Rombo ko rombo. Ngai nang bol ko sika. Bol no ani. Kaden ani bol no ka. O na yo. Tai mo ha akolonya. Ya tai. O hani lukurong tam honi mapsani sandi. Mapsan kan pyok lang na pyok Ano ya. Kanang aga nang khunjuram ni sadi. O hani lukurok angtai mohanya hande. O hani lukro ang tai moting dia. Buri joto ceraing tu nang tai oboni ang tai luk ya. Oi prat ngkhang. Atia ni nihi beti nang matong nai blai hai. Tam joto buri tak tam joto khibi khasa. Ni nihi ni bade nang oina buri no busa butui bubain je ambai je ghani nang bukhawai wansukan gla. Wansu. Tai mohai ngla. Iya. Sui kidungda wasongo tapana tai peng. Akol sitrani ବ୍ୟବହାର hamya boda. Khanai bura chawu umor chakra ngai thangbana tai yak suluk tomung sari langliya omono mangpili kasoi phekya. Muti hanya kaisa mangpili kasoi phekya chini thani mungiya kamini PS thana bai khobjak. Kaisa kami wo o jaga umor chakra bura chajak. Nijini batiju khamjung no che yak koporomani mangpili kasa kasoi phekya. Saimangka o bura bini hamjungni nukungo thangui koaichanani hini thangmani haipano koaichana hini thangmani bini nojor kolekhe bini hamjungni sakao nogo kebo kari hamjungno sachungmani bini bukhao koaichanani loop korikhe loop bwsai phekya tei kaisa wose omono sajogo khwnai puri thangbono bukha bura chaya hmani o kokthai bini thani no kothoka ulo koaichaya hini phati bere kalang thangui ukuluk tikhe baham jungno yak suluk stomong khakya hini yak suluk khajaknai bahamjuk sai khwnai rokha tai o abiti rok bo bini nukhungni borok tei kamini lukurokni borok rokno samani pore khai thikke bwrwi rok bai bujakha o yak suluk khanai bukha bura wngya bukha sikla tongnai Ajit Devarma mungui umor chakrak bura ulo mungui kami thanao o bukha bura chaya Ajit Devarma ni mungui ribut khaijaka hinui chung saimanka paithago mono sana uchungo o yak suluk bura jate sasti manani wngthu tai chini bwrwi rokno khe kok kwchano uchungo norok muti hai bura bisiya bura yak suluk rok bai chali tongdi borokni tongmung ବ୍ୟବহাৰ saimanka khai huskoi tongbadi tamoni hingkai omo nini no gana gini kaka sosur bati bagini muti haino ungu o bwrwi bukhukjuk bini susbus tongmaiba bo bini yakni romphrenani katikha haipano joto borok bo hai husbus phunukya phano wngwi mano a jora tamo wngnai amsa kok sawunya ang ani video no mapari sinai norok ani channel no chajak khaiba like subscribe share khaidi.